हामीले चाहेको कुरा ओर्फेसको फंक्सनमा भेटेन भने
we can add new functions and support WordPress generate CSS classes. WordPress le aafai le pani CSS haru generate garcha, WordPress ko aafnai CSS class haru cha. Ti CSS class haru hamle hamro theme ma chai include garnu pardcha. Standard CSS athawa aru CSS marfat hamle WordPress ko default CSS haru include rakhnu pardcha. And make your theme transition ready. Transition ready bhaneko chai WordPress le language support, bhinna language support garnu garne garcha. And this hamro theme lai pani language support garni banauna sakinchha. Tesko lagi pahila language file load garnu pardcha. Language file can be load from load text domain. Load text domain ma hamile text domain rakhchhau and kunai pani static kura haru display garnako lagi text domain use garera display garna sakinchha. Yeso garyo bhane hamro theme chai transition ready huncha. Tesko barema aile hamro sathi le ajha dherai kura bhannunecha. Our theme dot develop gate and how to release in WordPress.org. WordPress.org ma theme rakhna ko lagi sabai bhanda pahila theme ma yi char wata file haru hune pardcha. Yasmadhye tinta file haru ko barema hamle pahile bhanisakyam. skin.png skin.png bhaneko WordPress theme develop garnu bhayo agadi front end ma kasto dekhincha tesko photo matrai ho and yasko pani euta certain rule cha. skin.png maximum 1200 into 900 ratio ma rakhna sakinchha. Aile praya garera theme developer le yahi size use gareko paincha and aru face to cheek ratio ko aru image haru pani use garna sakinchha. And theme develop garna ka lagi theme review guideline follow garnai pardcha. WordPress.org ma yadi theme review guideline follow nagarikan theme develop gareko chha bhane to theme pass hudaina. And should be 100% GPL. अनि यो जिपिएलमा वर्डप्रेस एकदम स्ट्रिक्ट छ. हाम्रो थिम पनि 100% जिपिएल अथवा जिपिएल कम्प्याटिबल हुने पर्दछ. थिममा युज गरेको इभन इमेजहरू, स्क्रिप्टहरू, स्टाइलहरू सबै जिपिएल कम्प्याटिबल हुनुपर्दछ. एन्ड हामीले युज गरेको बनाएको थिम राम्रोसँग टेस्टिङ गर्नुपर्छ. टेस्टिङ गर्नको लागि टेस्टिङ प्लगइनहरू पाइन्छ. फर इक्जाम्पल डेभलपर प्लगइन, थिम रिभ्यू प्लगइन. अनि हामीले आफूले गरेको कोडहरू एकपल्ट सर्भर आफैले हेऱ्यौँ भने पनि हाम्रो थिम कोडिङ स्टार्ट छ कि छैन, टेस्टिङ पास गर्छ कि गर्दैन भनेर आफैले रिभ्यू गर्दा भने पनि WordPress.org पास हुनको लागि धेरै हेल्प गर्छ. अरू थिम डेभलप गर्नको लागि अरू टपिकहरू पनि हामीले थाहा पाइराख्यौँ भने हामीलाई धेरै सजिलो हुन्छ. पेज टेम्प्लेट, पेज टेम्प्लेट चाहिँ पेज डट पिएच जस्तै स्पेसल एउटा टेम्प्लेट फाइल हो. बट पेज टेम्प्लेट बनायो भने हामीले फरक पेजलाई चाहिँ कसरी डिस्प्ले गर्ने भनेर छुट्टै फङ्सनहरू चाहिँ पेज टेम्प्लेटमा राख्न सक्छौँ. पोस्ट मेटामा थिमले थिमै दिने भनेको ब्याकिङमा टाइटल, कन्टेन्ट एन्ड अरू थोरै कुराहरू मात्रै राख्ने दिन्छ. त्यो कुराले मात्रै हाम्रो कन्टेन्ट राख्न पुगेन भने अरू डाटाहरू थप्नको लागि हामीले पोस्ट मेटा युज गर्छौँ. एन्ड कन्डिसनल ट्याग्स, हामी थिम डेभलप गर्दाखेरि हामी कुन चाहिँ फाइलमा छौँ अथवा कहाँ छौँ भनेर डिफ्रेन्ट कन्डिसनल ट्याग्सहरू युज गरेर युज गर्न सकिन्छ. कस्टम पोस्ट टाइप, पोस्ट र पेज जस्तै अरू कस्टम पोस्ट टाइपहरू पनि हामीले एड गर्न सक्छौँ. बट थिममा कस्टम पोस्ट टाइप एड गर्न निषेध छ. यदि कस्टम पोस्ट टाइप एड गर्नु पऱ्यो भने त्यसको लागि डिफ्रेन्ट प्लगइन थिममा एड गरेर चाहिँ कस्टम पोस्ट टाइप एड गर्न सकिन्छ. वर्डप्रेस डाटाबेसको बारेमा थाहा भयो भने थिम डेभलप गर्न अझ झन् सजिलो हुन्छ. एन्ड अर्को इम्पोर्टेन्ट कुरा छ सेटिङ एपिआई एन्ड कस्टमाइजर एपिआई. पहिला सेटिङ एपिआई एन्ड थिम अप्सन युज गरेर WordPress.org थिम राख्न पाइन्थ्यो. बट अहिले चाहिँ कस्टमाइजर एपिआई नै युज गर्नुपर्दछ. कस्टमाइजर एपिआईको युज गरेर थिमको डिफ्रेन्ट सेटिङहरू हामीले थप्न सकिन्छ. अहिले सेटिङ एपिआई एलो छैन. एजेसको बारेमा थाहा भयो भने पनि थिम डेभलप गर्न हेल्प हुन्छ. एन्ड कस्टम क्वेरी, कस्टम क्वेरी भनेको लुप, अघिको लुप बाहेक अरू अरू डिफ्रेन्ट कुराहरू हामीले हाम्रो थिममा डिस्प्ले गर्नु पऱ्यो भने कस्टम क्वेरीहरू युज गर्न सकिन्छ. एन्ड रिफ्रेन्स लिङ्क छ. यो रिफ्रेन्स लिङ्कमा गएर तपाईँले अझ WordPress थिम्स थिम्स डेभलपमेन्टको बारेमा धेरै कुराहरू जानकारी लिन सक्नुहुन्छ. एन्ड यति भनेर म मेरो साथीलाई बोलाउन चाहन्छु. उहाँले चाहिँ अडिसको थिम्स र यसमा कसरी थिम्स डेभलप गर्ने, अडिसको स्टार्टर थिम युज गरेर भनेर जानकारी दिनुहुन्छ. थ्याङ्क यू. Team development.
every session, and it's my privilege to be part of it. My name is Bipin Singh, and I'm a WordPress developer. I work for TeamBuild, and I've been developing WordPress team since 2 years. Today, here I'm elaborating about underscore ST. And I hope it will help many WordPress newbies to start their own thing. There are various ways to start a theme. Like 3 ways, 3 ways. First way is to start from scratch. You can write everything from beginning. But the problem is, it's lots of time consuming. Another way is to use, you can take an existing theme from WordPress repo like 2015 and modify it. But let me tell you, you have to do lots of modification. Like you have to insert many of your coding and remove many coding of that theme. So there's another way, efficient way to start a theme, and that's a underscore S startup theme. So what is underscore S theme? Simply, it is a startup theme which is developed by many top level WordPress developers. They have included all the essential ingredients that are required for the theme. It is paired with excellence, with theming-based practice, and enough functionality, markup, and style to get started. I believe by using underscore S theme, you can avoid many unknown errors. Let me explain. Back in two years back, I was a newbie. In WordPress, and I used to do lots of mistakes. And I only need a 1 year by me to bang my head. The main reason is WordPress. In the WordPress, you have to use many classes, styles, tag, and that is required in the WordPress theme. And if you are WordPress newbie, then there is high chances that you will miss those things. So by using underscore S theme, you will avoid all those mistakes. And it's second thing, it is a standard theme. So when you create your theme by using underscore theme, then certainly your theme will be a standard theme. I'll be explaining about underscore S. Underscore S theme is equivalent to just copying a code from another source and tweaking it to your liking. It's safe to believe that using underscore S theme is a best practice, and I'll be explaining everything about here. So let's start. So I have already downloaded underscore S theme. You can download underscore S theme from underscores.me. It is not connected. Okay, let me explain. I'll be telling you how to download a underscore S theme. I have already downloaded underscore S theme, and I give the name new themes. There are main two files that has been already explained, that are style.css and index.php. Let me start from style.css. Generally, style.css ma coding ko CSS style ko code haru huncha. Tara WordPress theme le WordPress ko naam, version, and description haru. Yo theme bata, yo file bata extract garne huncha. Like you can see, theme name new themes. Maile yo download garda hai theme ko naam new themes raheko thye. So theme name bho, and you can see UI, author, and description, version, many other things. Kinale chai ni sabai theme le chai ni sabai kura haru yaha extract garcha. And next important file is index.php. Your file bare ma already explained voiceover, so let me explain furthermore. Your euta main template file, you can see. Ra isma euta website ma bhako different component like header, footer, sidebar, ra
main content. Sabai yasma included huncha. Like you can see get header. It is any header.php like eta call garcha. That is already explained. Testing you can see sidebar, get sidebar and footer dot get sidebar and get footer. In other Chinese sidebar.php or footer.php call garcha. And you chahine main component haru, main content ko part haru. Get header, get sidebar, get footer le. You WordPress ko template tag haru. Yali chahine WordPress bata tyo file haru call garcha. Yadi hamle aafai aafno file banaune ho ra tyalai call garne ho bhane the best way is to use get template part. Ra you can see template part bhitra content ko none, content hyphen none lai call gareko cha. You can see template part contain hyphen none. त्यो फाइललाई यहाँ कल यसरी गरिन्छ. लोड थिम टेक्स्ट डोमेन भन्ने युज गर्न सकिन्छ. यो टेम्पलेट फाइलले हाम्रो थिमलाई ट्रान्सलेसन रेडी बनाउन मद्दत गर्छ. सिमिलरली यु क्यान सी अदर टेम्पलेट टेक्स्ट लाइक एड थिम सपोर्ट. हाम्रो टाइटल ट्यागहरू अनि हाम्रो पोस्ट अर पेजमा हामीले थम्बनेलहरूको सपोर्ट र हामीले मेनु रजिस्ट्रेसन सबै यो फाइलमा आफ्टर सेटअप हुकमा हामीले इन्क्लुड गर्ने गर्छौँ. र अर्को र हामीले आफ्नो साइटमा आफ्नो थिममा हामीले यदि साइबरहरू अथवा विजेटहरू ट्रेड गर्नु भएमा हामीले विजेट इनिट हुकमा हामीले आफ्नो फङ्सनलाई हुक गर्ने गर्छौँ. विजेट इनिट हुक र यो यसमा हामीले यो फङ्सन एड गरेको छ. यो फङ्सनमा हामीले साइबर रजिस्टर गरेको छ. वी क्यान रजिस्टर साइबर एन्ड वी क्यान अल्सो रजिस्टर विजर्ड्स. अर्को इम्पोर्टेन्ट हुक भनेको डब्लुपी इन्क्यू स्क्रिप्ट. हामीले यो फङ्सनमा हामीले आफ्नो थिममा भएको स्टाइल्स स्क्रिप्ट सबै यसमा लोड गर्ने गरिन्छ. एज यु क्यान सी डब्लुपी इन्क्यू स्टाइल यसले चाहिँ हाम्रो थिमको यसले हाम्रो थिमको स्टाइल डट सिएसएस इन्क्लुड गर्छ. र स्क्रिप्ट लोड गर्नलाई वी क्यान युज डब्लुपी इन्क्यू स्क्रिप्ट. र यसमा डिस्क्रिप्सन गर्दा सुरुको पार्ट यो एउटा ह्यान्डल हो. ह्यान्डल इज लाइक आइडी. एउटा आइडी युनिक आइडी दिन सकिन्छ यसलाई. र हाम्रो फाइलको लोकेसन नेक्स्ट इलिमेन्ट इज फाइलको लोकेसन. एन्ड थर्ड इलिमेन्ट इज डिपेन्डेन्सिसको लागि हो. एन्ड फोर्थ इलिमेन्ट इज भर्जन. एन्ड फिफ्थ इलिमेन्ट भनेको आइदर ट्रु अर फल्स हुन्छ. यदि ट्रु भएपछि यो डब्लुपी फुटर हाम्रो फुटर डट पिएसपीमा हुक डब्लुपी फुटर हुन्छ त्यसमा हुक गर्ने कि हाम्रो हेडमा हुक गर्ने. डब्लुपी हेड भनेको हेड डट पिएसपीमा हुन्छ. दुइटा मध्ये कुनमा हुक गर्ने हामीले हुन्छ त्यसमा हुक गर्न सकिन्छ. र अर्को भनेको हामीले थिममा जति पनि फाइलहरू छ त्यसलाई यसरी इन्क्लुड अथवा रिक्वायर गर्न सकिन्छ. अरू इम्पोर्टेन्ट टेम्प्लेट ट्याग्सहरू भनेको सिङ्गल डट पिएचपी. जब हामीले कुनै एउटा पोस्टलाई क्लिक गर्छौँ भनेपछि त्यो सिङ्गल डट पिएचपीको कोड त्यसले रन गर्छ. त्यस्तै पेजमा क्लिक गर्दा पेज डट पिएचपी रन हुन्छ. र योमा यो फाइलमा जे जे कुरा छ त्यो पेज डट पिएचपी त्यो पेज क्लिक गर्दा त्यो चाहिँ नै खुल्ने गर्छ. र यसमा पनि सबै इन्डेक्स डट पिएचपी जस्तै गेट हेडर गेट साइडबार गेट फुटर हुन्छ. र हाम्रो कन्टेन्ट पार्टहरू हामीलाई के देखाउने त्यो पेजभित्र भनेर यहाँ डिफाइन गरेको हुन्छ. त्यस्तै अरू फाइलहरू अलरेडी एक्सप्लेन भइसकेको छ लाइक आर्काइभ डट पिएचपी फोटोको डट पिएचपी सर्च डट पिएचपी. र यसमा अर्को भनेको रिडमी डट टिएक्सटी फाइल. यो फाइलमा चाहिँ नि हामीले आफ्नो थिममा युज गरेको सबै स्टाइल स्क्रिप्ट्सहरूको लाइसेन्सिङदेखि लिएर चेन्ज लगहरू सबै यसमा मेन्सन गर्ने गरिन्छ. आई थिङ्क अब हामीले प्र्याक्टिकल सेसन स्टार्ट गर्छौँ र केही क्वेरीहरू छ भने प्लिज यु क्यान आस्क.